rok jotono no pungkaham tiningke kisan no punwana anok tam khai tong samukon mani paya ko miago odego bujak ke tiningke to khatamunai thasingo bufang narima phaika ketabo dugan bo ma thangpinai ko tin kaya tigisan bagi meya uskang photo mani to duiban tu kar to duiban kaya hingke tai ter ban mani nai tai jodi kaya ku ko noganti fan rugina nai habke noganti hingke ko nai di dolok mukna to thasingo bufang tu mani nongno phunuga nabo hingke yar sonor ni bufang hingke ya nong ke to lo phano change khairwana hai ke ba naina tam hon bono to ram phano rimano hai ke angke to botla namani ba change khair nai lang oroni ani bufang sirok phurung ke haini chong tongo ke tawnong nok lugana ya roni bufang to mani nai tongli iko mono thasing ya nani tu mani oro koita oro ke pasta oro ke tinta pas ke 6 7 8 khan 8 khan bin to tongnai ko 8 khan 9 10 11 khan 3 khan 3 khan to ki komu humi ani au jagani nang pinai ko ba mutong ko bara ko ekta nga nang malai uro botong ko lai ko ari khosa ke nugar botong bara ke amunta teri betong khanai umai ke phano tin dong ni phano khaine uine he building ro khemia ba ke phama khairana bila puila muke noganti nai nai tamo mo Augusta chole mai ra hairo ke bosate te no ke baksa munis to khana mo noganti si ko thapa era khata ke nang tabu nok bisingo phunugana sakani plywood abo lagai mani nang phunugan tabu moke doga khana na agi furuke to dugar nu yaro ubunisi tin haina umansi take dugar ikon khana yang ke ku yani among kha ke chesung ni sanamuna siu afu hadi yang kha to ko yang to yang khana to sekal nanti to lamang ini get tini por kaisa mutai nu nong nai dolo mutai ono to jung khai khunugana ko mutai sabjani yang sini di nasiri ka sania agi ke to nasiri ya do tau ke nasiri ta nona te sagana tla kono kono le dolo do jadi ko flower bagan bising khaine bui phon talau ta agi mukti ayang si nasiri ja apse tau sabjani yang sini nasiri kha jo horogo nu khan ke tamjan haingla haini mo tini di boro nori mari nai nangno phunungma ke to phunungana tamjani haingo haita yang aneng sin nok digi nasi jagba ke iko dugar phungan tabo iko dugar mo yang tikang an sekel dau mutai hauta gari halmani rang thangka mangno kono mas asu buru ya hasin hasin to na ke mo ke to bose ke dolo nona thokani mo laibudo mo siling dah namo romani bahika komen khai kisa sabailla mo lagai prop mone kostong khapa hiling mani khilibo habya puila bulam phuguse tarpore mato amo
je u phaklai haike burung tongmane o jagao kaisa bufang phano bati kolok khe rwkang khe chawuk tongmane mo chokhoya jar hai ta ko khili nugui tongmani norok tongmani chana ko omo se khili buso NCC to omo khili nugui jar thuma khainai bati kong saroi yang pura complete nong hado yang simi tongkoi orokhe soksoli ahai thanga ke ba omo phaklai kabarang li ahai ta ke lai mali khaksa ke buine te ore kisa kinar ma tonai tai lap tham tong bara ikor lap sa okay yang or lap sa ikor lap sa i bisna gana ke jong hane khaitan khatam no okay bahin kat nai di dolo okay Kironjoy riang ni kaisa comment khaisungo ani gari da phalka hanine gangke ang sawono gari ke phalir gang rang nang tong ke ba no rok paimi adang madang duga rok kri mo rok kri pelta pulang sa hanine ang gari ma phalka ge no rok gari ni ba gari painai ke to taimang lakhang phale sire khai ko ta khasni ba heda ke Kironjoy riang nang ano sawo ni para pora dara ang phainai ni gari nai pini rokni saman bagai ge ang no nakasano gari ang phalima rakha taba nar gari krika norok gari no tasung sidi ge amsungno ke tabuk ke to korbu kisa thanai korbu thangine tin manani to tai derban gangke tin nai phaman pore khangke nong no mistri rok phai khangke samung khaiman tini kisa phunugano amne ang bloro khaije baloi tongkhan mobile rok kamai ni ai anang manang ni tamo bahai rong tangni ang bloro khaimali ang thanga ge nong tini ang phunugano ni kisa khairi manta ge tabu boro phule phai ko tawang korbu segan thanai korbu phaiman pore hangkhe hai nona ang mistri rok samung khaimani phunugano ge to nai tongdi tini blog to tabuk hingke mistri rok paisa paijak ge ko samung khailai tongo mangnai to sopai kha tai mangnai phaiako biangjani bonoli samung paisuya khoni khano ayang digi thangko phainai po tini no borok complete khai klangnai Udah.
dolok paikha anok complete dingha ta kita horbai thangka to je omo je yang te khaksa phasini